Busiri Uba. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɓɓe, hannde ɗo nous sommes le vendredi 6 mai 2022. Il est présentement 6 heures passées de 4 minutes du côté de la Guinée, donc en temps universel, 2 heures de plus du côté de l'Europe et 4 heures de moins du côté des États-Unis où nous nous trouvons présentement. Haray hannde ɗo kadi ko welo welo njano o mi jooɗaade yeeso mooɗon ɗo, o direct tawɗo ɗo, hiɗen anndi habituellement na o leer ɗo woɗe waɗde. Faala non haray hollude on o verre ɗo, lanndo on ka commentaire ji. O verre ɗo ko waɗorɗo nii, kaa ko wonɗo e viidude nii? Hara on amaali, o verre mo mi woni on e hollude ɗo, ko wonɗo e waɗorde, kaa ko wonɗo e viidude nii? Faala hara yon jaabolan ɗon ɗo ka commentaire ji, o verre ɗo. Himo wiidi haa e hakkunde, kaa himo waɗori haa e hakkunde? Haray mi faala yon jaabolan ɗon ɗon dans les commentaires. Ɗo e jama on ƴawde ɗo, sakite direct on, on est à 300 et quelques personnes, miɗo anndi no dawi, hein. Réponds-moi pourquoi les gens n'ont pas sorti code 50522. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo ni. Mi jaaboto on ɗo toutes vos questions. Moitié plein, ok. Borire wi moitié plein. Woɓɓe inni ça c'est vide. Ok, woɓɓe inni c'est vide. Woɓɓe inni moitié plein. Woɓɓe inni c'est vide. Mi artira kadi verre on une nouvelle fois. O verre ɗo, ko o heewuɗo haa e hakkunde, kaa ko e wiiduɗo haa e hakkunde? Mi posita question on. Woɓɓe inni tun c'est jusqu'au milieu, woɓɓe inni moitié plein, woɓɓe inni vide. D'accord, de toutes les façons. Haray ɗo yon sakitude ɗo yewtere nden, mi yewta on ɗo histoire o ɗiɗo e kirɗu koy quoi, rapidement, fii en fuɗɗo yewtere nden. Ñande goo yimɓe ɗiɗo ƴawduno e hoore immeuble towɗo. Ɓe haldi, ɓe weldi, wattano no yila moƴƴa yewtere nden, parce que ko nde ɗo wawata jaabaade question ji ɗi lanndiɗon ɗin à travers les messages, fii journée on ko honno o feƴƴiri. Yimɓe ɗiɗo ɓe haldi, ɓe weldi. Ɓe haldi non jooni hakke maa ka ɓe weldi, ɓe ƴaway, ɓe wartoda nde wootere. Ɓe ƴawi hoore gratte-ciel, tawɗo ino mari 50 étages. Ka sommet gratte-ciel ton, ɓe haldi ko e ɓe haɓɓu gite maɓɓe ɗen fii wota ɓe yi'u mayde nden. Woɓɓe no anndi on histoire ɗon, inna ko gorko e debbo waɗi ɗum. Mi alaa yaade on terrain ɗon. Miɗo yaade ka terrain wondema ko yimɓe ɗiɗo welduɓe, ƴawi e hoore étage mo 50 étages, immeuble, ɓe haldi ko ɓe hocco ɓe cikko dow. Fii non yo ɓe cikko, hara mayde nden hulɓinaali ɓe, ɓe inni ko ɓe haɓɓu gite maɓɓe ɗen, ɓe cikko. Ɓe haldi yo ɓe kontu haa ka tati. Si timmi tati, ɓe hocco. Ɓe haɓɓi gite ɗen, mo kala haɓɓi gite oya ɗen. Un, deux, trois, pip. Gooto e maɓɓe on hocci, ɗimmo on hoccaaki. On mo hoccaaki, o firti gite makko ɗen ndaarugol, o anndi oya hoccike. Ndaarugol hocciiɗo on no woni e unorde non haa hewta ka leydi maaya. À son fort étonnement, wonɗo e unaade on aroyi haa terlen ka 25e étage tun, o yi parachute, waado para hino sorto. Waado ngon fonti, oya tippori dey ka leydi maayaali. Mi lanndo on ɗon non ɓen ɗon ɗiɗo, ko hombo e maɓɓe janfii oya, ko hombo e maɓɓe ɗon holli ƴoyre? Hocciiɗo on, tawi no anndi no jogii waado, e on annduɗo jogaaki waado on, kono hoccaaki. Mi lanndike on on question non. Ko hombo e maɓɓe janfii oya, maa ko hombo e maɓɓe holli ƴoyre? Ko question d'intelligence wonɗen e waɗude fii jaabagol question mooɗon on. Ko yetti jallooɓe ɗiɗo waddi ɗum. Deuxième histoire mo mi jogii ɗo, mo mi racontan tan, hiɗen ƴawde, hiɗen partager, partager. Yimɓe tato, pullo, jaakankeejo e soosoojo, yaltidi safaari. Ɓe yalti safaari ndin e binde suumaye, wi'en sabbordu suumaye. Ɓe seppi balɗe ɗiɗi, ɓe heɓaali sinaa ko ɓe yara. Suumayeeru ndun nangi ɓe e hoore ɗun. Ɓe aroy non ɓe hewtoyi ka tawi hino hunteede, hiɓe weelaa. Kamɓe déjà hiɓe hoori, parce que ɓe ñaamaali. Goɗɗo ɓannani ɓe ɗon mboyri, tawi ndi wuli kay, kamɓe tato. Anndi non goɗɗo si no weelaa, o jonnaama ñaametee, o yeetaaka ko o jonnaa kon no wuli, ko honɗun o waɗata? Na o sunnitoto? Pullo on ƴetti njeddugal ngal, ukki ngal haa ka ley ƴawni, maɗɗi. Maɗɗagol makko o sumi. Mo sumi non, gonɗi ɗin e anndi yalta e gite ɗen, gite ɗen wojja. Gite makko ɗen fuɗɗi huulde gonɗi tun, jaakankeejo yi'i. Ɓay jaakankeejo on yi'i, wi'i, "E, sana ko hondu waɗi?" O inni, "O, annde ko goo suumaye, miɗo marno siɓɓe, ko goo suumaye ɓe mayno. Goo suumaye hewtay tun mi anndita ɗun, mi yurme." O yeetaaki ɓe, o sumi. Ko o inni ɓe wo ko ko yurmeende o heɓi. Ka oya wowlta ɗun hino wullude, tawi jaakankeejo on maɗɗike kañun kadi. Maɗɗagol makko o sumi, gibi ka hunduko ɗo haa ka daande. Maintenant, ko honɗun on ɗon waɗi, ɓay ɗun waɗi? Ka o sumi ɗon, o anndinaali, mais o anndi ko ɗun ɗo a oɗa wulli. Soosoojo on hayni mo wulla. Pullo on e jaakankeejo on faamotiri, ko mi sumi kon, ko ɗun oɗa kadi sumi. Jaakankeejo on no suuɗude kañun kadi tammon, parce que on ɗon sumaali taw. Soosoojo on inni mo, "A, kori heere, mun sera baake." Jaakankeejo on wo, "Ɗun anndaa musidɗo o, kono ɗun mayɗo ɗun yurmii mo." Kanko o faamini ko ko oya wowli kon fii mayde nden ko ɗun yurmi mo. Ka wullata o waɗa ɗun ɗon, soosoojo on kañun maɗɗike kañun kadi. Fip, o sumi ka hunduko, sifa no ɓeeɗa sumiri non. Kanko sumugol makko, o hollaali nder to wo janfa ka ɓeeɗa ɗiɗo waɗi kon ƴoyre nden. O inni, "E wota won fagamane." Kono mi fuɗɗori ɗi histoire ji ɗiɗi. Ko fii en waɗu bilan journée meɗen on ɗo annden, est-ce que échec waɗi? Est-ce que victoire waɗi? Fii en waawu non faamude ɗun ɗo moƴƴa. Mi addirani en ɗi histoire ji ɗo ɗiɗi, fii on waawu udditude hakkille ɗen an ɗo. Koddo on ko 5522 wi'ano. Innde makko on, ko jonnira on koddo ɗon ko parce que c'est le 5 mai 2022. Ɗun ko hanki. Piiji tati hari no visano e on journée. Jamaa on ko ɗiɗiiji ɗin yi'i. Ɗin ɗiɗiiji kadi ɓe yiiraali ɗi no gite ndaaroowo ndaarirta non. Ko ɓe yiiri ɗi, ko gite on faalaaɗo ko ndaarata ɗon. Faala non yo jentoro lan hakkil ko mi woni on e yewde kon. Hara on jentora lan ɓernde. Parce que so on jentorii lan ɓernde, on waawataa faamude ko mi woni e yewde kon. On waawataa yiide. Mais fii yo welan en fii, ɗo yo mi ara e point ji ɗin tati, mi faala en heɗito ɗo audio ji feƴƴunooɗi e direct mo wayritiɗe waɗde on, fii en tokku e makko. Eɗen anndi hari ka ɗerol ɗo, eɗen anndiranoo tawgol kala ka fuɗɗotoɗen en wowlay taw ko honto darinoɗen si continue. No mi wi'i non encore une fois, onon tigi on jugeanay hoore mon, si tawi journée on échec waɗi, e si tawi échec waɗaali. Jentite non haray moƴƴa audio ji wonɗi e juude ɗin. Ko mi woni ɗe waɗirde ɗo, miɗo anndi haray ɗon anndi goy, on yeggitaali. Ko woni kala on ndaaroyoowo direct on après, ɓay en anndi coupage waɗay fii yo ɓe waɗu montage, ko fii yo on tigi waawu yuɓɓinirde fof, parce que woɓɓe no gasa haray ko première fois ɓe ndaarde lan. Si on heɗitike non ɗo, on waaway faamude moƴƴa ko ko mi yewtunoo ɗo. Koko wonɗen e waɗde kon, enen ɓuri sonjude en idii ko wonande waɗeede kon. Wattani yila nde moƴƴere, nde yewtere ɗo moƴƴa. Parce que han jooni en faamaali, ɗen sikka ella on se trouve du côté des autres, alors que eɗen wondi e ella on. Ŋakku on ko senngo men. Ko doloki ɓornaɗen ngin, doloki non hiɗen wuppude ngi tuma jamaa waɗi wo aren ɓornoɗen ngi. Ko doloki ño'a ngi tawata en anndaa teela maggi, maa ɗun en consultanooka ka ngi moƴƴintee. Mesure waɗaama, en ɓornaali. ñaama ngi. Ngi non doloki, ngi wondi e soɓe, ngi wondi e ŋakku, ngi wondi e boneeji ɗin fow. Si en ɓortaaki ngi doloki, ɓorniɗen, yaltintinɗen doloki men ngi tigi, en wonay ɗoo, si ɗen faalaa, en wonay 100 ans, ko hakkundeeji men wonɗen e piiridude, wonɗen e tappindirde. Faamee moƴƴa o parti ɗoo, parce que communication, kala faaminanɗo wondema dargol dartoo ko ƴettugol pinka, yaha dartoyoo yimɓe ɗi tawata alaa coggu ɗen pinkaaje. Alaa ɓe yimɓe ɓe dartotoɗaa. Ɓe wonɗaa wiide a dartotaade muɗum, ils ont tous les leviers. Tu es en train de te faire ton propre suicide. Wattane yila moƴƴa on parti ɗoo. Voilà. Oo ɗoo ko audio direct mo mi wayritino waɗde on, no mi wiiri on non, e alkamsaare, e alarbaare nden kiikiiɗe. Mais naa ɗon tun mi haaɗi, ko ɗum mi fuɗɗori ɗoo, ko fii on nanu ko mi yewtinoo ko wondema ŋakku on naa nokku goo woniri, ko senngo men o woniri. Mais heɗitoɗen ɗum ɗoo kañum kadi. 15 minutes ɓe wowlaali innde an nder ton, goɗɗo jaɓintan mi wondema ɓe yenndii lan. Ɓe yennaali lan few. Anndon non o direct meɗen ɗoo, mo waɗa restriction. Fii honɗun non o waɗana restriction? C'est pour plusieurs raisons. Mi artoya e ɗin ɗon kañum kadi. Ɗi tawata ko mi waawi on wiide saakitee yewtere nden. Honɗun mi insistiri e audio maɓɓe ɗoo, ko parce que mi faalaaka en opposindir yimɓe ɓe opposindira. CIFD ina adversaire am. UFDG na adversaire am. FNDC na adversaire am. Si min ni non min, parce que ko min wona e yi'eede. Anndee ɓee ɗoo fow na ɓe adversaire FRAPP. Donc par conséquent na adversaire ɓe men enen. Adversaire men, mi weeti ɗon ina e RPG, adversaire men ko CNRD. Donc, wota en waɗu confusion, sikken si ɓe wowli audio, on audio ko min fewtinaa. En tout cas, mi heɗitike mo, mi yi'aali no yewtee ton fii Tola. Mi nanii ɓe wowla ton fii blogueur. Min non Tola, mi wowlii non ado hannde, wondema naa mi blogueur, ko mi activiste. Donc, naa mi yewta fii mun en. Voilà. Mi yewtii nder ɗoo, min ni yimɓe tato naa ɓe adversaire an, groupeje tati. Min ni CIFD na adversaire an, UFDG na adversaire an. Nden ñande ɓay mi gayni o direct, frena ɗon ka UFDG. Yimɓe addani mi message, ya inni, ah, ko honɗun mi mentionani fii UFDG, ko honɗun mi mentionani fii FNDC. Hiɓe faami fii CIFD on, kono ɓe faamaali ɓee ɗaa ɗiɗo, ko honɗun waɗi si mentionani fii maɓɓe. O direct ñande mi waɗayno mo, mi innuno direct on, himo waɗana restriction. Kono restriction mo waɗana, mi wowlanta on ko honɗun waɗana restriction on e makko. Mais continuen toujours parce que han jooni ko mi faalaa en yi'u kon hewtaali taw, ko woni en udditay woni dambugal ngal, yo on waawu faamude, comme j'ai dit. Est-ce que échec waɗi ka échec waɗaali? Si échec waɗi, ko honɗun waɗini échec? Si échec waɗaali kadi, ko honɗun kadi waɗi haɗi échec waɗa? Donc, en écoutii ɗii ɗoo ɗiɗi ka mi yuɓɓani en ɗon, mi fuɗɗori taw wi'ugol, je répète encore une fois, problème on naato o waɗiri ko enen wondi e problème on. Mi adori ɗun ɗoo. Mi wowlino ɗun neeɓi, miɗo innude en, naa dolnuɓe wonɗen piiridude, ko enen wondi e wonɓe e foofinde maa wonɓe e waɗde ƴoccori. Ɗun mi wowlino ɗun neeɓi e vidéoji. Mi ari oo ɗoo kadi, mi anndini toujours parce que ŋakku on no waɗde wondema CIFD na adversaire amen, UFDG na adversaire amen, FNDC na adversaire amen. Yimɓe jiɓi ko honno mi wowliri fii UFDG ka nder cippiro nder ton. Jooni mi faala kadi en heɗito oo ɗoo audio. La politique, ce n'est pas les beaux discours. La politique, c'est la pratique. Nous, nous avons pratiqué. On peut encore le pratiquer. Juste seulement un petit coup de fil. Juste, il suffit d'un petit coup de fil qu'on le fait. Juste un petit coup de fil. Donc, quand on veut organiser, bon, je comprends, bon, les trucs de réseaux sociaux, mais la réalité et les réseaux sociaux, c'est deux choses différentes. Faala yo jentito moƴƴa oo ɗoo, saakite moƴƴa yewtere nden. Mi précisa non, ko ko mi woni e waɗde ɗoo, Jibril no yewtude, mi alaa rien contre Jibril. Ko ɗun waɗi si mi yaltini nanen histoireji ɗiɗi, mi yewti fii pullo on, jaakankeejo on e soosoojo on. On parti ɗon no concerni mo kanko Jibril, mo mi faalaa yo on heɗito moƴƴa ko o yewtata kon. Jentiroɗon kadi hakkil ko woni e yewtude kon. Hara on jentoraali ɓernde. Parce que si on jentorii ɓernde, on ratay tout le process ko wonɗen e waɗde ɗoo kon fow. Ko ƴawnimmi o verre ɗoo kon, Ko mi waɗini o histoire ɗa kon fop o ratay so jentitaaki Jibril ko yewti ɗo kon. Parce que Jibril, ko kanko woni anndinɗo sumande waɗude nden ko honto nde woni. Ɓe yarɓe ɓen ɗa mboyri ndin tato, tammo sumuɗo on, ko Jibril woni on tammo sumuɗo ɗon. Mi kirɗinay woygo woni, kono mi faala en jentito moƴƴa ko o yewti kon. Ɓeeɗa ɗiɗo oya wi'i ɗum anndaa ɗum siɗɗo mum, kono du yurmi mo. Oɗa wi'i ko siɗɗo makko no mayno ñande go'o suumaye. Ko ɗum wullini ɓen ɗon ɗiɗo. Ardine non hakkil moƴƴa ko mi woni e yewde kon, encore une fois, mi insista kun parti on. Hara on a maali, en dawni o vidéo ɗo, fii en waawu dawnude jaabagol. Jamaa on waawe faameede, waawen anndude ko honto ŋakko woni. Jentite moƴƴa yewtere nde woni e yewde nden. Si no woodi piiwun ko mi ɓuri weltorde ko waɗi ɗo kon fop e process on fow, ko vidéo Jibril ɗo. O vidéo Jibril ɗo, gibi mi fuɗɗi toraade goɗɗum yo marsu. Hari mi yaali wa oɗo. Donc, jentite moƴƴa ko yewti kon. No gasa on hawrino go e vidéo on, kono mi faala yon jentite ɗo mo kadi moƴƴa. Jentoro ɗon mo non jooni hakkil. Hara na nden ñande émotion on, ka waɗete hiɗon jiɓi ko honɗum waɗini mo, ko honno ñallal ngal feƴƴiri. Ɗo jooni ñallal ngal feƴƴi few. Jentitoɗen non kañum Jibril. Vidéo mo waɗi à peu près quelle heure mi daara, ko 13 heures, 14 heures GMT o waɗi mo. Donc, à mi-journée de la manifestation, o vidéo ɗo waɗi mo. Na live kadi ko vidéo montaɗo o waɗi. Ce qui veut dire que bimbi ka weetayno hari mo andi ko honɗum feƴƴata e nder ñallal ngal. Il s'est préparé conséquemment, o waɗi vidéo on. Jentite non moƴƴa vidéo on, saakiton kadi yewtere nden. La réalité et les réseaux sociaux, c'est deux choses différentes. Oui, on peut faire live sur les réseaux sociaux, on a 10 000 vues, on a 15 000 vues même. Mais on sort aujourd'hui dans la rue, on dit, hey, sortez. Même une personne ne vous suit pas. Oui, c'est ce qu'on dit, la réalité et le virtuel, c'est deux choses différentes. Quand on veut faire des choses, mes frères, Tola, Damaro, on s'associe avec tous ceux qui peuvent donner le grain de sel. Voilà. Ko mi waɗiri vidéoji no waɗe e hoore am, mi ɗuuɗataa ɗi juinde, comme je vous ai dit. Woodi hay ɗin innaaɗi ko min ɗi fewtinaa, mi juina ɗi, mi anndina ɗi ɗo yewtaaka fii an ɗi fewtinaa kalan. Oo ɗo non, ko min o fewtinaa, parce que titre makko on taw ko wi'a ko "Aujourd'hui nous sommes le 5 mai, trop de bruit pour rien. Voici les raisons de l'échec à rectifier prochainement. Nous sommes des humains, donc on peut se tromper." Ko ɗum ɗo woni titre vidéo o. Mi yiltito e ko wi'a kon. "Aujourd'hui nous sommes le 5 mai. Trop de bruit pour rien." Trop de bruit pour rien. Ko ɗum woni titre o. O wattoyi ɗum honɗum, o inni, "Voici les raisons de l'échec." E ɗo non, on était 13 heures, 14 heures de la journée. Donc, bilan à mi-parcours déjà, hari échec o wowlama fii mo. O ɗo non, mi falno yon jentito moƴƴa ko o yewti kon, o inni raisonji échec on. Jentito ɗon ɗi ndaaron, ɗi raisonji échec ɗon, si réellement y a eu échec, et si y a eu échec, honɗum woni raisonji ɗi. Anndi ton non, o ɗo ko Jibril, communicant jo UFDG, tawɗo c'est un élément très engagé pour l'UFDG. Min nata yon identifie mo ɗo o ara parce que o ndaaro e vidéo. Il prendra son temps. O waɗu vidéo on, o addani men menen. O waɗi mo de fii amen. J'ai même un de nos agents qui l'a appelé, mo ɓe yewti e mum. C'est que je ne condamne pas, mi weltori moƴƴa. Mais puisque o insisti, fii muɗum, ko wonde makko e men anndu raisonji ɗin, o wowli kadi inni an ko ɗum waɗi si mi répondi, si na ɗon anndi mi répondata goɗɗum. Mais puisque non ko ɗum ɗo wonno ko men faalano, yo jamaa on kadi nanu yi'a annda, waɗi si mi inni ko oɗo vidéo mi weltori mo moƴƴa ko tawi kon, kanko o maɗɗi o sumi tun, o wowli ko woni nder ton kon. Donc jentite. Pour dire accompagner cette chose. On va pas dire que oui, comme on est suivi, on a 50 000 vues, on a 100 000 vues, qu'on va faire des choses comme ça. Non, je n'ai rien contre vous. Je n'ai rien contre vous. Je suis déçu que l'appel, avec tous ces bruits, que ça reste comme ça, néant. C'est un échec. C'est un échec. Un échec face à ce régime. Imaginez le cœur du pouvoir. On implique les gens de Kaloum. Hein? Qu'ils entendent seulement que les gens veulent manifester. Qu'ils entendent seulement, ce n'est pas encore fait. Qu'ils entendent seulement que on organise quelque chose à Kaloum. Ils vont perdre la tête. Ils vont perdre la tête. Oui, c'est pour ça que j'ai été arrêté. Après ce meeting, tout le jour que la Cour constitutionnelle devait valider les résultats, on a préparé quelque chose. J'étais à Kaloum. Oui, mais fort malheureusement, on a fait cette campagne-là avec beaucoup de taupes. Beaucoup de taupes. Voilà. Ils ont fait la campagne avec beaucoup de taupes. Beaucoup de taupes. Kanko tigi o wowli, ils ont fait la campagne malgré la réussite à Kaloum avec beaucoup de taupes. Kono continue, le meilleur est à venir. O wowlaali taw ko woni plus essentiel on e yewtere makko. Saakite e yewtere nden fii yo nde hewtu kala ɓen jiɓiiɓe. Qu'est-ce qui s'est passé aujourd'hui ou hier ou avant-hier ou les 7 derniers jours? Faala moƴƴa yo jentito yewtere nde o yewti nden, o fewtini e ñallal ngal. Et je rappelle, fii arɓe naati jooni ɓen, ko bilan à mi-parcours. Il était 13 heures ou 14 heures de la journée. Ko vidéo o waɗi mo tawata hinaa dewigol, ko live. O prépare vidéo mo accompagnidata e ɗum ɗo on pour justifier meeting mo ɓe waɗunoo on Kaloum. Ka o arno o jaɓɓi Hajja Halimatu Dalen Diallo avec tambour et trompette, ka tawata ça a bien réussi, ka tawata ko ɗum gañini UFDG, la Guinée Conakry, particulièrement Kaloum, ko UFDG gañinoo ɗon. Kanko non o waɗuno ɗon nden ñande mobilisation mo tawata réussi si. Menen non ko échouini men ko parce que justement mo jonnude raison ji ɗin ko honɗum waɗi échoué. Et j'insiste, il était 13 heures ou 14 heures fewndo o lanci vidéo on, ce qui veut dire ko 12 heures ma 11 heures o waɗi vidéo on, o lancoy mo e ɗin heure ji ɗon. Jentite non ko o yiwti kon wo ko woni raison échec journée on. Mi insista, Djibril, c'est un frère, frère d'abord dans le combat, frère dans l'âme. Si min ni dans l'âme, ko menen jogii cippiro wooto ngon, jogii ŋakkuuji gooti ɗin. Mo tawata kadi kanko tigi o wi'i, men yewtii laabi ɗiɗi. Première fois on, ko fewndo yumma makko feƴƴini, min noddi mo hiwragol mo faatunde nden. Après ka mi waɗuno direct, mi hiwri mo fii mum publiquement. Deuxième fois, o waɗuno vidéo, Qur'an no janngude ɓaawo musique no joude. Min noddi mo, min ni ɗin ɗon ɗiɗi ɗi yaadata. Voilà les deux fois ka min e Djibril min yewti. Min sympathise moƴƴa. Mi yewti mo ko o waɗata, ko o moccitora, parce que mo marde problème ji. Ko ɗum ɗo mi waddi. Donc, ko mo mi haɓida e mum no o wiiri non kanko tigi, kaduma kono continue en heɗitoɗen ko o yewti kon. Parmi nous, c'est des gens même qui m'ont, c'est-à-dire qui m'ont vendu. Ils disent que, ah, c'est Djibril qui a la tête, c'est Djibril qui a la tête, c'est lui qui va le faire. Ce qu'on avait prévu de faire à Kaloum ce jour-là. Oui. Alors, mes frères, quand on veut ou on est en train de défendre les mêmes causes, on s'associe avec les personnes qui défendent aussi les causes pareilles, telles que nous. C'est comme ça. Oui. Il ne suffit pas seulement de compter sur les gens, les enfants de l'axe. Les enfants de l'axe sont fatigués. Les enfants de l'axe sont fatigués. Par exemple, on organise cette chose comment ? Moi, ce que je peux apporter, je peux apporter mobilisation à Kaloum. Ansou, qu'est-ce qu'il peut apporter ? Il peut apporter mobilisation dans son quartier ou bien dans son village. Tous les blogueurs, tout, tu apportes à Taouya, l'autre apporte à Gbessia, l'autre apporte à tel quartier, l'autre apporte à tel quartier. C'est comme ça. Mais on ne peut pas se dire que oui, on a 50 000 vues, on va venir s'asseoir. On dit, bon, sortez, préparez-vous, 55-22. Non, ça ne peut pas marcher. Jamais. Il faut appeler tous les influenceurs, tous ceux qui sont capables d'apporter leur grain de sel. En tout cas, vous avez tous les mêmes idées de valeur, de défense, de défendre votre pays. Vous les appelez tous. Ok, voilà, on veut que toi, Djibril, occupe-toi de Kaloum. Paul, occupe-toi de Gbessia. Truc, occupe-toi de tel. Truc, occupe-toi de tel. Chacun c'est son quartier. Ibrahima Sori, occupe-toi de Dabondi. C'est comme ça la politique. La politique, ce n'est pas le discours. La politique, c'est les pratiques. Et nous, nous avons pratiqué. On a pratiqué. On a implanté l'UFDG à Kaloum. Et l'UFDG est rentré dans le cœur des gens à Kaloum. Jusqu'à aujourd'hui, ils sont prêts à tout pour l'UFDG. Et quand on les appellera, ils répondront massivement. Parce que nous sommes nés là-bas. Ce sont nos parents, ce sont nos mamans, ce sont nos sœurs, ce sont nos grands frères. Ils sont tout pour nous. Ils sont prêts à tout pour nous. Alors, mes frères, c'est vraiment dommage. Bonsoir. Rachel, what kind of car does your car Voilà, c'est vraiment dommage, comme il a dit. Et je précise, no précisir non, on n'a rien comme discord. Min e Djibril. C'est un frère, il reste un frère. Et crois-moi, Djibril, je te remercie pour cette franchise, pour cette droiture, pour en fait ce que tu as dit. Parce que toi, tu as dit très haut ce que d'autres disent très bas. Sincèrement, sans démagogie ni manipulation, Wallahi al-Azim, je t'en suis très reconnaissant. Parce que toi, au moins, tu as dit ce que tu as estimé être la raison de l'échec. S'il y a eu échec. Alors, pour ton information, il n'y a pas eu échec. Pourquoi il n'y a pas eu échec? C'est parce que je voudrais que tu écoutes ça pour voir si réellement il y a eu échec pour cette journée. Tu sauras que, en réalité, ce qui s'est passé là, on l'avait dit. C'est pas une chose où nous, on n'a pas eu l'objectif. Il y avait trois objectifs pour cette journée. Ces trois objectifs, les gens s'attendaient à deux objectifs, aux deux premiers. Le troisième, ils l'ont pas vu. Or, nous, on visait plus le troisième que les deux premiers. Et chez nous, on va pratiquement sur ce que nous disons. Je voudrais que vous écoutiez ça. Riche que nous avons vécu pendant plusieurs décennies. Ce qui veut dire, pour terminer mes propos, si demain vous ne sortez pas, nos hommes ne sortiront pas. L'échec sera le vôtre, pas le nôtre. Parce que nous, nous allons marquer cette journée de demain à travers ce boycott. L'objectif, ce n'est pas tout simplement de montrer demain qu'il n'y aura pas d'activité, non. L'objectif, c'est de montrer que le CNRD, cette nébuleuse de quelques individus, ne peut pas prendre en otage tout un peuple, toute une nation, tout un pays. C'est impossible. Voilà. Vous avez bien entendu l'objectif, hein. Je reviens encore sur l'objectif parce que il y en a qui ont pensé que la journée visait à ce qu'il y ait une mobilisation. Ça, c'est une vidéo avant la journée, parce que nous savions déjà ce qui se préparait, ce qui se tramait. Pour ceux qui ne savent pas, nous, il y avait trois objectifs. Les gens ont vu les deux premiers objectifs, ils n'ont pas vu le troisième objectif que nous allons ici vous dire pour que vous-même vous tiriez la conclusion, est-ce que nous avons échoué ou on n'a pas échoué. Voilà pourquoi je vous ai sorti le verre pour dire, est-ce que le verre est à moitié plein ou à moitié vide? Je reviens encore sur l'audio pour que vous l'écoutiez de nouveau afin que vous-même vous tiriez la conclusion. Est-ce qu'il y a eu échec? Est-ce que l'objectif que nous avions, il a été atteint? Écoutez. À travers ce boycott. L'objectif, ce n'est pas tout simplement de montrer demain qu'il n'y aura pas d'activité, non. L'objectif, c'est de montrer que le CNRD, cette nébuleuse de quelques individus, ne peut pas prendre en otage tout un peuple, toute une nation, tout un pays. C'est impossible. Nous sommes plus forts que ça. Voilà. Vous avez bien entendu, hein, l'objectif, je l'ai dit encore une fois, c'est pas aujourd'hui que je viens pour dire parce qu'il n'y a pas eu mobilisation que non, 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 c'est pas ce que nous on visait. Cette vidéo, revenez sur elle. Elle est à la veille de la manifestation. Je reviens encore pour dire, si les autres ne sortent pas, nous, on ne sort pas. Ce qui veut dire, s'il y a échec, c'est vous qui avez échoué, pas nous. Vous, on s'adressait à ceux du RPG. Si leurs éléments ne sortent pas, nous, on ne sort pas. Ça, on a été clair là-dessus. Ce qui veut dire, et c'est le lieu d'ailleurs de remercier et de féliciter les jeunes de l'Axe, qui ont montré une grande discipline, qui ont tenu parole du début jusqu'à la fin. Pour ceux qui pensent que notre consigne n'a pas été suivie, c'est que vous n'avez pas suivi. Parce que nous avons dit, avant même qu'il y ait la journée, à plusieurs jours à l'avance, que cette journée de mobilisation peut être marquée par des sit-ins, par du tapage, ça veut dire du bruit, ou bien par des sorties. Voilà pourquoi on n'a pas donné d'itinéraire. On a dit à défaut, si toutefois cela n'est pas possible, pour X ou Y raison, que les gens marquent cette journée-là par un boycott, qu'il n'y ait pas d'activité. Nous l'avons dit. Et on a insisté que celui qui veut vaquer à ses occupations ce jour-là, de ne pas toucher à un bien public ou privé, de ne pas embêter les gens pour qu'ils puissent aller. C'est ce qui a été fait. Donc nous, une réussite de manifestation, et ce qui est dommage parce que dans le commun des mortels, dans le conscient du Guinéen ou dans la culture du Guinéen, une manifestation, s'il n'y a pas eu casse, ou incendie, ou des pneus brûlés, ou bien des routes barricadées, c'est qu'il n'y a pas eu réussite. C'est ce qui a été mis dans la tête du Guinéen. Or, ce n'est pas ça une manifestation. Une manifestation déjà où il n'y a pas eu d'arrestation, il n'y a pas eu de casse, il n'y a pas eu de blessés, à plus forte raison de mort, pour nous, c'est une réussite. Parce que l'objectif, c'était de venir assiéger les quartiers, brigander des gens, les intimider et les violenter. C'est ce que les forces de l'ordre visaient. Nous, connaissant ce qu'ils ont prévu, on a été prévoyants et on a donné des consignes claires. Si les autres ne sortent pas, ne soyez pas les premiers à sortir. Voilà pourquoi j'avais donné l'exemple du début de ces deux personnes qui s'étaient donné la promesse de se jeter du haut de cet immeuble de 50 étages, les yeux bandés. Le premier s'est jeté, le deuxième n'a pas tenu la parole. Celui qui s'est jeté, le premier qui ne s'est pas jeté, voyant l'autre dans le vide, pensait qu'il allait atterrir à terre et se casser la tête. Il voit que ce monsieur, il avait un parachute. Entre les deux, qui a trahi l'autre ? Celui qui s'est jeté, sachant très bien qu'il a un parachute comme bouclier, et celui qui sait qu'il n'a pas de parachute, qui s'est pas jeté. Entre les deux, lequel a été le plus intelligent ? Est-ce qu'il y a eu trahison ? S'il y a eu trahison, qui a trahi l'autre ? Donc c'est vous qui pensez que nous ne sommes pas en train de prévoir ce que nous sommes en train de faire. Non. Nous, sachant très bien ce qui était prévu, on a pris nos distances, on a pris nos précautions. C'est-à-dire que la façon dont nous travaillons, c'est l'intelligentsia qui nous guide. Ce n'est pas du tout le cœur, ce n'est pas du tout les émotions. Nous évoluons d'une manière très ordonnée. Et ça me permet de revenir pourquoi j'ai montré ce verre. Sikkuɓe ɓen journée on échoui, mi anndina on piiji tati feƴƴuɗi. Si mi aroya non, e ko honɗum mi waɗiri audio ɗo, parce que woɓɓe sikkay jooni wondema mi wi'ay woni ko Jibril woni bonni journée on. Na Jibril bonni journée on. Parce que journée on justement o bonaali. Sikkuɓe ɓen non journée on o boni, ɓe falju. Journée on o bonaali few. Menen ko men eɓɓi kon fof feƴƴiri no men eɓɓiri non. Pour la petite histoire, si ɗon annditi la première fois ka mi ati jonnude consigne ka page ɗo, min yimɓe ɓe yo suivu, ko rowani mi waɗuno ɗum, mi inni yo yimɓe ɓe yaltu tappa pootiiji. Disons même rowandeya, parce que ko fin 2020 ɗum waɗuno. Y a pas eu de mobilisation. On tuma muusanno, parce que hari on tuma mi wowtaali, mi anndaali état d'esprit jamaa on. Ɓe inni non, men suivaali, internet amen no kupano, mi waawaali anndude, ça s'est fait de manière très précipitée. Metti mi seeɗa, mais après explication, j'ai compris. Mi jonni bénéfice du doute jamaa on, wondema ɓe boykotaali. 2022 ɗo, fewndo ɓe fokkitani suudu Alhaji Sellu ndu. Mi waɗno on tuma kañum kadi consigne yo jamaa on yaltu ara encercle suudu maɓɓe ndun, hara ɓe accidaaka e hoore maɓɓe. Mais en même temps, min jonni conseil sukaaɓe ɓen ka axe, yo ɓe yaltu ɓe memmino. Ɓe yalti ɓe memmini, on tuma woɓɓe yaltuno inni ɓe ko vagabond ɓe. Mi anndi non ɗo na vagabond ɓe. Parce que ko ɓe memminno ɗon saare nden kon, wawno taweede ka rapport mo CEDEAO on waɗuno, mission maɓɓe on, ɗum tawano e ko tawi ɓe fuɗɗino ɗon on tappude CNRD on. Ɓay men inni ɓe kadi naate, ɓe naati. Sori ɓe ɓay ari naati ka quartier ji kañum kay, men inni ɓe ɓe riposte, ɓe riposti, men inni toy ɓe naatu, ɓe naati. On fof on siifi ɗum ɗon, ɗum ɗon suuɗanooki. Donc meɗen mari contrôle e hoore axe on. Sukaaɓe axe on ina bandi, na feetuɓe, iɓe anndi ko honɗum waɗetee. E kadi ko duwaɗen wattande ɗo yila e mum, si poliisi naataali ka quartier ji, affrontement waɗata. Parce que wonɓe ton ɓen ko civilisé, na bandi woni ka axe. Ko sukaaɓe tawɓe ino anndi ko faalaa, ino anndi kadi ko honno lutte waɗirtee. Na immotooɓe tun yahe naɓe sacrifice ni nange waregol. Ça déjà ko yon faamu ɗum ɗon. Donc, kala ɓen sikkunooɓe wondema o journée de mobilisation ko noddanoo ɗoo ko fii ka axe, vous vous êtes trompés et on a dit ça depuis le début. Seedeejo an hino ɗoo ka yewtere. Alex Ba, na parce que ko men gore. Alex Ba no anndi ɲande men yewtuno, mi yeetino mo goɗɗum, ko tawata kanko tigi o waɗo e vidéo o ara o filloo ɗoo. Ko men wadduno il y a presque une semaine, fii o journée de mobilisation. Fewndo ka o yaltuno o waɗi vidéoji mo maapi mo woola, mi nodduno mo, mi expliquani mo kon ko tawata o anndaa fii o journée. So wattanii la gibi ka mi expliquanno mo ɗum ɗon, sortieji makko ɗin après ɗi tawata on, parce que onon ko on ɗon yiide ko ko yaltiti kon ɗoo. On anndaa ko woni kon ka gunndoo ko woni e feƴƴude hakkunde yimɓe nder ton. Parce que tout ne se dit pas en public. Tout ne se négocie pas ɗi vidéoji ɗi on ɗon e yiide ɗoo. Le véritable travail ko travail sous-marin on, travail de terrain on. Donc Jibril sikkuɗo on ɗoo wondema que nous ne maîtrisons pas le terrain, nous maîtrisons le terrain. Par contre, voilà ce qu'on n'a pas voulu faire. On a voulu marchander avec personne pour acheter des jeunes ou leur donner de l'argent pour qu'ils sortent. Ça, on est loin de ça. Wonɗo wo non, et je peux townugol junngo an ɗoo, yo goɗɗo yaltuɗo wi'a wondema équipe amen on yiidi e sukaaɓe jonniiɓe mbuuɗi fii yo ɓe yaltu. On n'a pas voulu tricher. Pourquoi? Parce que ɗum tawaaka ka GN amen, men gollirta triche. Ndaare o manifestationji ɗoo, men yaltinaali image hay gooto mo men trafiqué, mo men inni. Bambe to no sunnude, Anta men minike, Matoto men minike ni men, on l'a pas voulu jouer avec ça. Hiɗon anndi non ancien système on no wowno gollirde ɗum. Ƴettugol imageji waɗunooɗi nokku goo, yaltina ɗi, ma neeɓunooɗi, holla jamaa on inna awa nokkel kaari, nokkel kaari yalti. On va pas jouer avec cette malhonnêteté. On veut faire le travail et de manière honnête. Par contre, yimɓe contacti men, comme j'ai dit, faalanooɓe participude fii yo mouvementji waɗu e nder saare nden. Capture d'écranji kadi no woodi, si ɓen tigi yeddi, on peut les sortir. Innuɓe yo men jonnu ɓe mbuuɗi fii yo ɓe yaltu. On a dit non seulement golle amen ɗen ɗe men woni e waɗde ɗen fof, men yoɓataa goɗɗo fii majje. D'ailleurs, kanko ka vidéo makko ɗoo o inni c'est parce que ɓe teddiniraaka. Haray ko kaɓɓe goro men haɓɓayno men adda men tawna ɓe. Men inna ɓe awa teddungal mon, Ala sago annabi sago jooni imme aron tawon. Mais comme j'ai dit, kanko o yalti, o wowli ka woɓɓe goo tawi wowlaali, tawɓe ko no jooɗori non. O wowli ɗoo fii vueji. Mi anndi jaka ɗi vueji kadi no woodi ɓe woni e dérangude. Alors que non, ɗi vueji, na mi waɗi ɗi, na onon waɗi ɗi, ko Alla waɗi ɗi. Ɲande kadi Alla itti ɗi, woɗi oy. Tant que non Alla ittaali ɗi, mi waawataa ɗi ittude, goɗɗo waawataa ɗi ittude. Na ɗi kadi woni e waɗde lutte meɗen o. Donc, kala wonɗo e ndaarude toola, inna ko toola cippirta e muɗum, haray on tigi rati. Et ça m'amène justement à dire non, qu'est-ce qui s'est passé? No gasa on fow on ŋalɗi ko tawata on yi'i ɗoo ko men noddi fii o journée, na wonɗo CNRD yalti fii dartagol ngal ɲalla. Na wonɗo RPG yalti dartagol ngal ɲalla. Ko wonduɓe e amen tigi ka kanji, wonɓe wi'eede no waɗi deede lutte on, puisque ɓe tawnaaka e nder mum. Ɓe tawi ko maa ɓe yalta ɓe ɗaɓɓa ko ɓe baka e ɲallal ngal, fii wota ɲallal ngal réussisse. Parce que tout simplement kamɓe, ɓe sikka haray succès ngal ɲallal ko succès toola. Haray fii toola to wi, haray fii toola ɗum annike. Mais puisque ko maa jamaa o manipulé, ko maa goɗɗum yaltine ko tawata yeetaaɗo ɗum ɗoo wo hakkil makko nangay. E ɓe aliyike e waruɓe en ɓen, ɓe waɗi ni e ni, ɗi non fujji fof wowlaama ɗoo. Mais on est serein parce que woɓɓe kadi woodi yaltuɓe inna mi ƴetti mbuuɗi, mi jaɓi mbuuɗi, maa men jonni yimɓe mbuuɗi. Kono to men ittata ɗin ɗi men jonnata. Pour votre information, parti politique alaa men soutenude. Puissance alaa men soutenude. Opérateur économique alaa men soutenude. Équipe toola on fow ko mo kala woni e ittude ka jiifa mum. Mi towna ngo ɗoo, miɗo waɗde ɗoo direct. Vous êtes plus de 1000 personnes wonɓe ndaarde lan. Et des milliers et des milliers ndaaroyooɓe o vidéo. Yo goɗɗo yaltu ɗoo, o yaltina preuve mum ɓurkun e fanɗude. Wondema o waɗani toola. Hay si ko 100 francs ngol o tamini toola, toola jaɓi ngol, watti ka nder jiifa mum. Hara ko e nder hiwrondiral. O inna o ƴetti mbuuɗi, ko ɓuri e fanɗude, o jonni toola, ma équipe toola on, on jaɓi. Yo on yaltu ɗoo, avec preuve à l'appui. Towna ngo. 2 ans hiɓɓe ka réseaux sociaux ji ɗoo bientôt. Yo goɗɗo yaltu ɗoo inna o finansi toola ko foti fanɗude wo, o jonni toola. Fii yo toola waɗan mo goɗɗum, yo on yaltu ɗoo. Hay si ko wano publicité, ko ɓuri fanɗude kon. Donc, no yurmi haa yo taw, Han jooni en waawaali faamude, c'est un combat national, c'est pas un combat particulier, na combat parti. Donc, wonɓe ɓen UFDG taw ɓen haray nandi hino wi'a ɓay tun parti on associaaka, koye boykotetee ɗum, maa ɗum ɓay tun toola fokkintini goɗɗum ko tawata si réussisi, wonay aw kamɓe ɓe defiyaama no yurmi ha. Parce que o combat mo mi woni waɗde ɗo, ko combat tawɗo ko combat citoyen. Dommage et malheureusement, combat on ƴettitiraama wi'ugol awa ndaare wonɗo e waɗude on. C'est très dommage. Sinaa ɗum goɗɗo waawataa wiide, ko ɓay miɗo affichodi ɗo e Ansu Damaro, maa ɗum e nanduɓe e maɓɓe. Ko ɗum waɗini si combat on innaa ko fii yaltingol wonɓe ka RPG, alors que non no woodi wonɓe e kellande CNRD. Tawɓe ɓen kamɓe hino anndaa ko sooriiɓe yawɓe wari yimɓe ɓen. C'est que c'est juste incroyable. C'est juste extraordinaire. Donc, mi continue a narration an on. Si première fois on ka tappo pooti nootanooka, deuxième fois on ka suudu Alhaji en nootano seeɗa. Aw troisième fois on ɗo non ko ɗo ɓura nooteede. Mi ara non jooni e toɓɓe tati ɗe men ɗaɓɓunoo ɗen e ngal ñallal. Objectif arano mo jamaa on fow habbino on ko hombo? Ko wi'ugol mobilisation waɗi, yaltaama gauche à droite, yeeso e ɓaawo. On ɗon fow habbino, inne leydi ndin fow nootondiri. Hari men habbanooki on ɗon. Pour preuve, yeetee men ko hombo inna responsable jo halfinaaɗo quartier contacté on ɗon. Yeetee lan on ɗon. Wowlon innon e vidéo amen ɗo mi wowli o. Maa ɗum ay Alhaji Sellu. Goɗɗo no waawi taƴude ñalaande fii manifestation en 7 jours, sifanii wonɗo extérieur waɗa ɗum. Donc, faamee na ɗum ɗo wonno objectif menen o. Mi wowla ɗum ɗo non kadi à qui veut l'entendre. 55-22 on, na mobilisation jamaa habbino. Si ko mobilisation jamaa men habbino, meɗen anndi no men warra fii yo jamaa yaltu. Aujourd'hui, à l'étranger, on est très bien implanté. Mais on l'a pas fait. Mais wowli tun parce que, justement, ko konko mi woni e wolde ɗon jonnata troisième point on, mi ara non kadi. Deuxième objectif ko habbano on, ko paralysugol activité ji ɗin. Fii yo CNRD on waawu anndude wondema on peut toujours boycotter une journée paralysamment. On ɗon, ça a été suivi bimbi on, haa terle ñalorma à 70%. Ko ɗum ɗon kadi wonno objectif on, bimbi on kun. Na jogagol ñallal ngal fof fii on ɗum. Gineeɓe ɓen ko ñande ɓe yalti wo ɓe yaa ɓe ñaama. Suumayee kadi no lanni. À votre avis, hakkille mon onon nanngaali ko tawata déjà yimɓe ino yoɓude jeegooji muɗum ɗen, yo ine manifestation yo yalte? Hakkille mon onon nanngaali ɗum, haray menen men inna meɗen arde wallitagol jamaa on ko e men artu men ɓurta weelingol ɓe. Donc ɗum ɗon kadi na ɗum ɗo wonno objectif on. Bien que ɗon kadi on a réussi bimbi on à 70%, ñalorma on à 50%, alors que men ɗaɓɓano hay ɗum ɗo. Intérieur ka lande, gare voiture ji go otowal attinol ngal buujude ngal, ko tellen 15 heures ngal buuji. Parce que meɗen humpondiri e syndicat on kadi. Mais yeetoto ɓe à tel moment jooni non accite otowal ngal buuja. On contrôle la situation. Troisième objectif et non des moindres mo menen men ɗaɓɓino on, kon ɗon non woni jamaa on kañum yiyaali. Occupugol paysage politique et médiatique on pendant une semaine, ko mbo waawi waɗde ɗum? Une semaine, ndaare réseaux sociaux ji ɗin, kala ka udditoɗaa page, ko wonɗo e wowde fii Toola e 55-22. Ko soit ko wonɗo e wiide soutenez e wonɗo e wiide ta on soutenez. Pendant une semaine, fii goɗɗum ngo wowlaaka dans les réseaux sociaux. On les a occupés. Algorithme on waɗi kala ka uddituɗaa mo, ndaaruɗaa page mo, wo ko Toola woni e wowlude fii mum. Qui peut faire ça? Hay fii CNRD yeggita. Hannde kadi tawi ko fii Toola wona e wowleede. Aw ɗum ɗon non waɗi tellement pression e hoore CNRD on. CNRD on huli haa waɗi ɗin ɗi tawno ɓe fondaano ɓe waɗay. Ça, c'était nous, notre objectif. On objectif ɗon, men atteignii mo à 100%. Menen ko ɗum men ɗaɓɓunoo. Menen, équipe Toola on, e FRAPP on, ko ɗum ɗon men wonnoo frappude. Goɗɗo yaltiiɗo inni qu'on n'a pas atteint notre objectif, haray mo kirɗi, mo yurma men. Parce que haray han jooni holli on, han jooni kañum, kaka stade maternel o woni fii affaire politique. Ko hakkil mi yetti kon waɗata cippiro. Na doole. Na pinkaaji. Pendant une semaine, je vous ai dit et je répète encore, on fop kadi ɗon waawi confirmude. Ka men waɗunoo ɗon code 55-22, malgré tous les dénigrements, men rekilaali. Malgré tous les postes, malgré tout, on continue à dire que c'était maintenu. CNRD on contacti ɓen pour des négociations. Pour nous, ça, c'était déjà une victoire. Parce que ko pression mo mi waɗi on hoore maɓɓe, ɓe naato e non jooni e erreur on, ɓe memmini non ɗi kaydiiji ɗi ɓe memmini ɗo, ɗi tawata kamɓe tigi ɓe anndaa ko no ɗi daroroyta. Mais l'objectif est atteint, parce que min puusii ɓe waɗugol erreur on hannde kadi. Fii kontantugol men tun. Hannde ɗo no ɓe inculpi ɗo ɓe tawata, ɓe inculpi ɗo ɓe anndaa ko no ɓe dartoroyta. Ɓe wowlii ɗo fii affaire manifestation ji. Ousmane Gawal o tawanoo kay ɓe noddunooɓe fii manifestation. Nañale Mamoudou o tawanoo kay FNDC. Ka Bilde Sam tawanoo kay FNDC. Hiɓe waawi ñaawde ɓe tigi tigi. Honto haute cour de justice o woni waawɗo ñaawde ancien président jo? Mais c'était juste yo ɓe commettu erreur o, menen ko ɗum ɗo wonno objectif amen o. Parce que ka innugol ɓe contentay men, il fallait qu'il fasse tout, même l'impossible. Donc onon son sikki menen men anndaa ka men woni ma menen men échoué, min on n'a pas échoué. Si Allah jaɓi kadi men échouata. Parce que meɗen anndi ko honno politique waɗirte, men anndi kadi ko honno cippiro waɗirte. Par contre, ɓay jakay ɗon waawi combattude goɗɗo, jakay ɗon waawi wonde unanime. On waawataa cippirde gouvernement haa boykoton mo, liɓon mo, kono jakay ɗon waawi boykotude ñallal. Si naama ñallal yo boykote. Hiɗon mari jaka doole e hakkil e nantondirgol en sous-marin fii dartagol goɗɗo. Jaka en ronkataale, ko woni en sali jaka waɗugol. C'est bien. Jamaa on yii ɗo hannde kadi ɓe anndi, parce que l'objectif aussi qu'on avait, ko yo fow yi'u annda, est-ce que meɗen foofi ka men foofina, est-ce que meɗen foofi ka men jiwnga. Mi lannitora ɗo histoire, ɗo direct on histoire on. Feƴƴinoo kun hoore an. Yimɓe kadi annduɓe fii histoire on no woodi. Mi yeggitii année on, ça je ne me rappelle pas. Miɗo mari keyniraawo mo ɓe innata Monsieur Ba. Ɓe inna mo Ba Korepi. Mi yeggitii kon ɗum Korepi on abrégé. Organisayno activité ji saare Pita. Organise no ñande goo activité course. Yimɓe yo dogu. Mi windi e mum. Fotooji muɗum ɗin haray ɗi woodi. No gasa Frère Juma photographe. Si no mara archive ji muɗum ɗin haray mo mari on ɗin image ji. Mi lintay ɗo innde yimɓe tato tawanooɓe on course. Premier on e deuxième on. Yimɓe nayo de. Dernier on. E goɗɗo goo goreejo am mo mi janngiduno e mum, heɓunooɗo ko wiyetee ko wo ko claquage. O ronki lannitaade course on. Ɓay men fokkitii course on, mi ɓuuyaano. Parce que ɓay mi anndi trajectoire on ko iwgol Pita ka saare, ka devanture, yaha Benndugu arta. Mi waɗi ɗum la veille. Ñande course on, tawi koyɗe an ɗe no muusude seeɗa, c'est pas un argument, fii yo wonu ko sabu ɗum ɗon hanno mi gaño. Mais objectif an on ka course nde ñande na wonugol premier. Ko tawegol e compétition mo innde an luttata e muɗum, mi annda min kadi oui, mi tawaama e compétition de course. Quel qu'en soit, hay si mi gañaaki. C'était ça mon objectif. Ɓay men fokkiti annduɓe Pita ɓen. Fewndo ka mi wonno takko ka crèmerie on, ka ɓe innayno ɗon ka crèmerie on. Groupe wonɓe e dogude ɓe ngari ɓe hewtino ka fooreeje, ka sapenje. Yimɓe buy inni no mi woni e yehirde non, ɓay ko doyi ko min wonata gañoyto on, parce que luttuɓe ɓen fof ronkay jooni, min hara mi ronkaali. Ka mi aroyta mi hewta gaɗa Petit. Mi hewta ka hoggooji gaɗa Petit, woɓɓe goo no artude ɓe iwde Benndugu. Ɓe yehi ɓe tournoyi ka lekkol Benndugu ɓe artude. Ko ɓen ɗon non mi woni e waɗidude course on. Ka men fewnditii ɗon, miɗo mari goreejo ɓe inna mo Mama Saliou, le bouvier de Bomboli, ko non ɓe jammi mo. Ka men wonno janngude lekkol. Mo wuuri, militanjo ba wuuri. Kanko ɓay o anndi o gañotaako, directement o inni wo koyɗe makko ɗe wo blessike. Wo ɗaɗi ɗin fallondiri. Oto wun kun ɓe innayno oto wun ambulance kun hari kun iwtiri ɓaawo wonɓe waɗde course ɓe. Ɓe ƴawni mo ka oto ɗon. Ɓernde goo inni, an kadi ɓay tun anndi a gañotaako, haɗi waɗa ɗum ɗo hara tampinaali hoore ma. Ɓernde an goo inniti, annditu objectif maaɗa on na gañagol, ko waɗugol course on. Mi ari mi hewti, mi tourni, mi iwtiri ɓaawo. Mi ari. Hari yimɓe ɗiɗo no ɓaawo an. Goɗɗo e maɓɓe ko wi'eteeɗo Frère Juma. Fow no anndi mo, kirɗuɗo a. Mi sikki ko salluɓe woni ka maɓɓe, u gaɗa Petit. Ɓe inna mo Frère Juma, kirɗuɗo moƴƴa non. Kanko hari ko wonnoo golle makko e course on ko kirɗinangol jamaa on, ɓe jala hara ɓe waawaali dogude moƴƴa. Kanko wonnoo dernier on. Ɓay aroyaama haa course on ka lannata ɗon, ko yimɓe ɗiɗo goreeɓe wonnoo dogidude. Wi'eteeɗo Mammadi Yero, ɓe jammi mo Fernand, e wi'eteeɗo Wuuri, Mammadu Wuuri ko Fulaso woni innde makko nden ka Facebook. Ɓe anndi goy, ɓe waawi yaltude ɗoo ka témoigna. Ɓe ari haa ka ɓe ɓattotoo ɗon ka Frère Luke, oya on sorti feƴƴiti oya pour être le premier. C'était quoi la morale de l'histoire? C'est que combat si miɗo waɗude mo, naa fii yo mi gaño mo ko fow sikki no gañaade kon, naa ɗum mi woni e waɗirde combat on. Combat on ko mi woni mo e waɗude ko fii yo mi heɓu min objectif mo mi fokkitani on, wondema mi tawaama combat on mi waɗii mo. Ka Coupe d'Afrique feƴƴuɗo ɗo, il y a une équipe qui a très bien joué. L'équipe s'appelle l'Île Comore. Ɓe jouidi e Cameroun, l'équipe qui est l'équipe organisatrice, pays organisateur. En fop en yi'i on équipe Comore ko honno jouiri. Ɓe fuɗɗi match on avec l'équipe, le pays organisateur. Sixième minute, ɓe heɓi carton rouge. Ils ont joué 10 contre 11. Première mi-temps on fof ko but gooto ɓe encaissi. Ko deuxième mi-temps ɓe heɓi deuxième but mo ɓe encaissi. Mais ɗo yo deuxième mi-temps lannude, hari ɓe marki biiru, ɓe ɗuytiti wonti 2-1 à 10 contre 11. Mais na ɗum ɗon ɓuri wonde plus excellent e exploit maɓɓe on. Joueur ɓe maɓɓe ɓen, y compris joueur gardien ɓe maɓɓe ɓen, innano ko testé positif Covid, fii tun no ɓe kaasira élan maɓɓe on fii no Cameroun feƴƴira. Nden ñande, en réalité, Île Comore ko joui ko 15 contre 10. Parce que joueur on les 11, supporter ɓe ɓen, arbitre on, e condition ko tawata kon kamɓe kadi ɓe mari nawnunooɓe nder ton. Donc Covid on wonno 15e joueur on. Ils ont joué 15 contre 10. Mais haɗaali ko ɓe seediri ko 2 contre 1. Fop kellanno ɓe. À tel point que ko joueur ɓe goo iwoy ka terrain, attaquant ɓe e défenseur ɓe, goɗɗo e maɓɓe on ari jouir rôle gardien. Tellement que tawi o anndaa fii gardiennage, joueur ɓe ɓen si ariino o waɗayno juuɗe makko ɗen ɓaawo, parce que o yeggitiino ko gardien, ko yo nanngu ballon nden. Ɓe mari wi'etenooɗo ton ko Anana, kaa ko Banana, e wi'etenooɗo Yusuf. Ɓay match on lanni, ɓe sanctionnano kadi ko tawi kon hay mayooji ɗin ɓe jouiraali no duyra. Ɓe tappira de tous les bords. Mais journaliste on ɓay match on lanni o inni, wo ils ont perdu, mais ils ont vraiment mérité. Ils ont démérité la défaite, ils ont mérité la victoire. Portooɓe ɓe inna, il y a des victoires sans gloire. Il y a des défaites sans retraite. Ko ko feƴƴi kon ɗee balɗe jeeɗiɗi feƴƴuɗe ɗoo m'a permis de savoir et de trouver ce que j'ai longtemps cherché sans trouver. Ce qui m'amène à me dire, ko oya penseur jo, chercheur jo wi'uno, wo j'ai trouvé sans chercher ce que j'ai longtemps cherché sans trouver. Hari mi neeɓi ɗaɓɓude yaltintina wondema haɗi yahen hewnde ɗen ko faalaɗen kon. Ko parce que eɗen jiwngeede, wonɓe e jiwngude en goo, ko ɓe wonduɗen ka cippiro, tawɓe ɓen ɓay tun naa no ɓe faaliraa non woni e waɗirde. Ko maa ɓe dartoo, mi neeɓi wowlugol kan haala. Mi hari mi alaano preuve ji ɗin. Hari il fallait no mi waawa heɓude feere no mi yaltinira en wondema hannde ɗoo, ɓe faaminanay en tun ko leƴƴi luttuɗi woni en e cippirde. Ɓe faaminanay en tun wondema ko dolnuɓe wonɗen piirudude, naa dolnuɓe wonɗen piirudude. Ko ƴoccoriiɓe wonduɗen hakkundeeji meɗen, tawɓe ɗoo yo ɓe hollu doole maɓɓe ɗen e ɓe wonɗen cippirde ɓen, ko ɓe hollude e hoore enen wonɓe e cippirde e maɓɓe on. C'est vraiment dommage. Naa ko tawnoo hi miɗo jiɓii, ko woni hari miɗo faalanoo yo yaltitu fop yi'a annde. Hannde kadi en tiiray conséquence ji ɗin. Mi jonnataa innde gooto, mi inna ko oo ɗoo e oo ɗoo, parce que y a pas eu échec, comme j'ai dit encore une fois. Menen objectif amen on fop, on l'a atteint du début à la fin. Sans rater huunde. D'ailleurs, on a eu plus que ce qu'on voulait. Parce que haray no mettanno men fii yo men hollu ko ko oo ɗoo wowli ɗoo, yo heɓu on yaltoowo wowla, Menen e kaari e kaari, ɓay tun a tawnaali men hari ñallal maa ngal marsata. Ko waɗɗaa kon hari marsata. Hari ɗum ɗon, c'était difficile de pouvoir prouver ça. Bien que fii kala hari no areede ka ley commentaire ji, men yenne, men sonkane, men ŋakke, alaa ko waɗaaka. Pour la première fois, Tola a été la cible de toutes les attaques, y compris de son propre camp, y compris ses propres amis. Parce que, justement, ɓe wonanooɓe poussede ont été entraînés sur un terrain mo tawata ko golle fourmilier on, golle gangu wingi wonno e waɗude. Men ñalla mahude, gangu wingi naatira ka ley ngi ñalla, ngi waala ƴakkude. C'est dommage. Mi lannitora ɗo yewtere an nden no mi wiiri non. Première fois on n'a pas été une réussite. Deuxième on, deuxième réussite. Troisième on, totale réussite. Ko ɗum si min nani on vert on. Kala yiwɗo cippiro ngon ɗo, yi o journée ɗo, sikkay le verre est à moitié vide. Mais menen annduɓe ɓen kam, men iwi ɗon haa men ari men hewti ɗo, le verre est à moitié plein. Nous allons le boire si Allah jaɓi. Haray mi fela hay gooto, mi wullira hay gooto. Miɗo yetti Allah, miɗo weltanii mo. Ke waawi mi hollude kon, tabintinanan mi kon ko tawnoy miɗo tanƴini, miɗo sikkiti. Ɗum ɗo yaltiti. Lutti non onon si on ombay gite mooɗon ɗen e hoore ɗum ɗon. Faami non onon kadi on yi'aali, wi on ko manipulation Tola woni on e waɗde, comme toujours, ko wona e wi'eede kon Tola manipulé. Hannde ɗo on anndi si tawi wona ɓe cippireede ɓen, si ɓe dolni e si ɓe dolna. Hay si hannde ɗo nun hara men échouno, na parce que meɗen foofi, mais parce que men jiwnga. Jiwngo non toujours ino anndaa mo jiwngaama o foolete. Malgré ça, alhamdulillahi rabbil alamin. Parce qu'on a tout prévu, ko men waɗata kon fop, on essaye d'infiltrer, de savoir ce que les gens font. Ko ɓe woni ɓe anndaa, c'est que, je le dis et j'insiste, c'est là où vous pensez vous cachez là, c'est là nous on dort. Si ɗon faala hoole, si on faala accee ɗon. Huunde si Allah jaɓi goɗɗo waɗata men ɗo, ko tawata hari men waawaali anticipude. Min naali waɗoyta, mais taw haa ka fewndi ɗo, on a toujours un plan B, un plan C à tout ce que les gens sont en train de faire. E kadi mi yaltina e preuve ji ko mi wowlata kon. Fii honɗum? C'est parce que miɗo anndi y a des incrédules, hay wiiɗaaɓe ka la terre tourne, ɓe innete la terre ne tourne pas. Parce que ko ɓe fondi ko maa tun ɓe holla wondema a fenay ko wonɗa e wolde ko, ça ne tient pas la route. Voilà pourquoi on fait preuve à l'appui ko mi wowlata ko. Yiltite vidéo ji ɗin fof ndaaron. Si Alex kadi yaltiiɗo o wowlay ko mi waddunoo kon fii journée on. Ko tawata mi wowlata, kanko tigi o yaltay, o wowla ñande mi noddunoo mo, mi yeetii mo fii journée on, o wowlay ko honɗum mi wowlannoo mo fii journée on. On annday ɗon si tawi objectif amen on hannde nun, est-ce que ko fii yo yalte ko ɗum wonnoo objectif amen on? C'était pas ça notre objectif. Mi yeetike on non ko luumo. No woodi yawɓe yeeyugol, no woodi yawɓe soodugol. Kan haala fof ko pulal mi yewti on. Si tawii woɓɓe ko wonnoo yaade kañum ko fii liberugol cadre ɓe maɓɓe, libre à eux. Kamɓe ko ɗum ɗon ɓe yehi yeeyugol. Menen non no woodi menen ko men yawnoo yeeyugol. Ɗum ɗon non menen men yeeyi marsoyi. Ko waɗugol nun pression en e hoore CNRD on, CNRD on cometa erreur on. Fow kadi on yi'i, na CNRD yalti dey darti ñallal ngal. CNRD d'ailleurs welti ko tawi kon ɗum ɗo waɗaama e hoore amen. Et ça a toujours été comme ça. Ko PRP, pullo raɗi pullo. Dommage, malheureusement. Ko nde soosoojo on naatunoo nder ton, kanko furñiti ko wonnoo e feƴƴude ko. Mi wowliraa non fii leƴƴi leƴƴi. E Jibril, encore une fois, j'insiste. Wallahi, Jibril, miɗo weltani ma ko waɗɗaa ɗo ko. Parce que à travers toi, mi waawi heɓude on bonus ka objectif ji yaltingol. Je sais pas si tu parlais au nom du parti. Mais ce que je sais, c'est que toi tu as dit, puisque on n'a pas associé des gens, puisque justement men faalanooka associude yimɓe pour diverses raisons, entre autres, fii wota communication waɗu haa yimɓe yaltoya justement. Voilà pourquoi on a préféré faire la pression, parce que menen objectif amen on nun ko yanugol e hoore CNRD on. Cometa ɓe haa ɓe hoolo hoɗɗo wondema ça va se passer, ɓe waɗa o erreur mo ɓe waɗi ɗo. C'était tout. On ne cherchait rien d'autre que ça et on a occupé le paysage médiatique. Gratuitement, les gens nous ont fait de la publicité. Merci à vous. Haray on jaaraama e jooni en janngo si Allah jaɓi.